Mae'r... What was it? Na, mae'r boom yn ffwrdd. Na, bach hwn. Bach hwn. Ie, jyst o. I gofod fyny ar y boom. Ni fod i wneud efo. Action! Iawn, recordio. Pa'n dy recordio hwnna? Ah, ie. Three. O gerrig a ddynwyd yn cyferus gan ddynio. O gerrig a ddynwyd yn cyferus... O gerrig a ddynwyd yn cyferus... O ger... Yndan. Oce. O gerrig a dynwyd yn cyferus gan ddynio. Helo, Elvis dwi. Cael dwi. A dyn ni bod yn cymryd rhan yn chwarael efo Brian. Bore yma nath ni wneud cymharu bore ni heddiw hefo bore ddoe sef amser y chwarael. A nath ni sbio ar y gwahaniaethau a be oedd yn debyg a be oedd yn wahanol. A be da ni'n gael heddiw sydd da ni'n cymryd o granted. Ac yn y pnawn gafon ni cyfle i creu ffilm bach, oedd o'n wely grwp ni, cos gafon ni lladd. Ond mae'n cyfle gwych a... Iawn, heddiw yn y bore, gyntaf yn athon ni oeddwn ni efo Iolo Wyn, fi o'n i'n gwneud gwaith ar storia sydd i sgwennu. Ac sydd i feddwl syniadau go iawn, fi'n ei gweithio efo meddwl o ymlaen yn ein pen a gofyn cwestiwn amdan hwnna. Wedyn, athon ni Sos o Jên, a nathon ni wneud gwaith efo Rifma Cyfwyrdd. Athon ni am dro at y chwaral a tu allan nathon ni wneud Rifma gyda rhywbeth o'n gallu gwneud gyda dwylo ni yn llais eich yn efo darn o lechion yn ffeindio eich awr. Wedyn y pnawn, nath National Theatre Wales bod i wneud gwaith efo ni, gweithlu. Da ni wedi bod yn wneud gwaith cydweithio di lot ohono fo. O'n i'n wneud efo bambŵs mewn partneriaid, a o'n i'n gofod dal yn gil o peidio gadael i bambŵ wisgyn pethau fel la i... Ie, helpu gwaith tîm, really, ie. So dyma'r trydydd diwrnod o prosiect chwarel ac bore yma nathon ni wneud gweithdy lot o gêm yma lle i ddod i nabod yn gilydd yn well, a nathon ni hefyd wneud gweithdy efo Arwyn Griffith sef pennaeth, dwi'n meddwl, Theatr Genedlaethol Cymru, ac nath o fatha neud ni isa lawr a neud ni feddwl fatha be oedd yn digwydd yn y cyfnod a be oedd fatha y symud a be oedd y cyfnod yn ei olygu bobl. Ynghyd â hynny hefyd nath o neud ni fatha chwarae gêm ar ran fatha lle da ni'n dod ohono. Showed the group a basic idea for a work song. Work songs have been around for hundreds of years. A way of passing the time during the day and keeping everybody together in rhythm, creates some harmony, creates some unity. They would have been such songs being played in the quarries. So yeah, introduce them to a very simple song format, very simple rhythm, then split them up into groups to get to think about their own lyrics, what the quarry means to them, and to use that basic principle of a very simple rhythm to keep people together in a group and expressing those things that mean the most to them.
Felly, da ni wedi cyrraedd yma yn amgueddfa Llanberis. Da ni wedi bod yma yn saethu chreu shots i'r fideo ar gyfer y perfformiad wythnos i heddiw. Fel ydych chi'n gweld, mae'n andros o boeth heddiw a dwi yn chwestomen, wedi gael ni dweud. Felly, da ni'n mynd i wneud chydig bach mwy o sitiadau rwan o gwmpas yr amgueddfa. Dyna ni. Chwarel, da ni bod y bildio set, da ni bron yn gorffan y sheds. Da ni bildio wan. Mae diwrnod cyn y sioe, da ni'n newydd gael dillad ni a da ni'n rehearsio am tro lot yma. Mae heno yma yn recordio ni i fod ar y teledu, trio hysbysabu fo. Faint y geio, ideal. Dwi'n siarad, dwi'n dod i barod. 1, 2, 3. Diolch ar y camera. Mae di reid ar lawr.